En Prevedent, cuidamos de tu salud dental. El bruxismo es el hábito de apretar o rechinar los dientes, especialmente mientras duermes. Puede causar dolor en la mandíbula, desgaste dental y dolores de cabeza. En Prevedent, ofrecemos diagnóstico preciso y tratamientos como férulas de descarga y terapias de relajación. Protege tus dientes y alivia el dolor con nuestros tratamientos especializados. Visítanos en www.prevedent.com.es y agenda tu consulta hoy.